Torasma dihita saluhutna. Tabara di maruhan ang pikirata lao mangihun hatani debata martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhutna ruha. Ima na mangaramoti ate-ate ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamwak karungan sa kapursiyaon, hatani debata nagabiturpu jamita di Minggu tanggal 10 Juli tahun 2021 di dosian surat Efesus biddu na baduahon. Mamuk kesian ayat 10 sada rodi ayat 22. Songonomba didok disi. Di bahini hamu sipilebe kuhian natar goar naso parsunaton. Di goar akana somal di dok parsunaton na penatupan di tangan disibuki. Ingot tamuma. Dang perjabar di Kristus samu ujui. Di balian ni harajaun Israel duhamu. Jala dang taruli. Diaka perpadanan baga-baga. Suada si hirimun. Jala suada di pata di hamu di tanoon. Alayang gunwain. Di bagasan Kristus Jesus duhamu. Jala daw pi hamu na julu, gabi de bajonok putan di Kristus sido hamu nuain. Ay iba na do pardamiata, dung di pasada na duwain, jala ditatangi dor pi parholangani, ima hamu suoni. Ay di bagasan daging na do diloha iba na patiki, ima akatona dohot aturan, asa ditoppa di bagasan dirina na duwain, gabi sada jolom mane baru, pajonjong dami. Jala, di padingkat dunaduay di bagasan daging nasa saday itu di bata. Binahin ni silangi. Ay di sino di pusa ibana hamusuoni. Dungi Roma ibana. Mamaritahon dami di hamu akka na daw. Dami nang diaka na donok. Ay marhiti ibana adong do dalam manopot amay. Dihita na dua ragami. Di bagasan sa datodi. Ay dadabi akapay solat manang pangisuahamu. Akadongan sa harajaon, rapon akka nabadiado, jaladongan sa bagas ni dipata. Ay di pauluni dohamu di atas ojahan niya ka-apostel dohot panurirang. Kristus Jesus sendiri do, batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi. Jalalam gadda. Gabejoro na ba dia di bagasan Tuhani. Di bagasan ibana do nakamu. Rap di pauli-uli. Gabe parmianan ni debata di bagasan todi. Ido sahapna. Hamuak karungan sahap persyaon. Na gabe topit ni jamita di Minggu papituhon. Dung Trinitatis, pada tanggal 10 Juli tahun 2021, ima hasadau dohot hadamion di bagasan Tuhani. Dongan sa persyaon, sudiru hita makalomohon hasadau ni roha, dohot akarungat ta jolma. Boy dui tapatupa mamukas siya tuang-atungan ni parsarepiota. Nang dinamarado po nakarungat ta na humaliang, dongat ta hubarjabu, dongat ta sa hutala na kanaasing, luwe di tunga-tunga di huriyay, laworo hatta madame sonak kita. Sadaru hatta jala jupang hadamion di kanong kulbit ni mulutta. Buhado asa jupang hasadaw dot hadamion. Tutu sahali naikon marujahan doi di bagasan holong napulin. Isa da roha, isa da pikiran, dohot akadungan colpa. Oma na taida siyan turpu jamita de mingkon. Ima na manarengoti, hinarikot ni hasadaun, dohot hadamion, di bagasan Tuhani. Dongan sa porsyaon, surat Efesus, ima surat na itinongos ni Apostol Paulus tu Huria Efesus, ima sada Huria di Asia Kecil. Ia bangi sini luat Efesus, torok do sian horong ni halak gori, manang halak tsunami. Sada huta parbuniagaw duluati. Jala huta ng maduma. Di bulanay, pangisi ni luati marsobbaro tuah kagana-ganaan.
Alai marhiti-hiti berita nauli na binuan ni Apostel Paulus di bejonjong do Kristenon di luat Efesus. Jala torop ma sian halak Efesus naulu gabi Kristen. Hasitong na niyan, ia permulaan ni hajonjongon ni Kristeno dimulanay, dibuka do sian horong niya kahalak Yahudi na maringan di luati. Jala songon na somal, ia halak Yahudi, saya dirajumi do dirina, songon sada bangso na binilit ni debata. Jala, tunga palamol doroh ni halak Yahudi, majakon hasomalan di bangso na asing. Laos dewa masa na sida songoni di tonga-tonga ni huri. Hinarohon ni laos masa do para bulat-bulatan di huri. Ala, saya dirajumi halak Yahudi do, na sida do na dominggan siyan bangso na asing. Oma na ni ida ni Apostol Paulus na gabi sa pertutuhan dinapatu pahasadaw di huriyay ditiki. Masa do ditiki pangutusyon na madok pabuah halak na so Yahudi ima bangso na daw siyan debata. Alay mulo halak Yahudi ido bangso na jonok to debata. Oma hagi jago ni rohani halak Yahudi ditiki. Nomor bocor dunia ni di siala pangatusyon na sida, babua na sida do hasahatan di patiki. Daktu bangso na asing di pasaha pati. Jala laos na sida do bangso na mangulahon uhum personal to ni. Asa hamusuon na binahin ni halak Yahudi maradupon halak Junani nung gabi sa dador piparhulangan manang tembok pemisah. Dungan sa haporsyaon, ditarengoti Apostol Paulus pesaluhut nai, dang namadok dia halawohon Apostol Paulus asa manotong dia masa nasida parhulangan ni. Alay ditarengoti Apostol Paulus pe asa manotong manasida di bagasan serek ni roha. Siala asin roha ni debatado na baluahon na sida, siya dosa jala majakon na sida tuhaluahon. Si pelebego do na sida, na jolo, ima akahlak goriki, dang perjabar di Kristus. Di balia ni harajau ni Israel do na sida di ujui. Alay, dinaon di jakon na sida Tuhan Yesus Kristus, gaya perjabar do na sida di haluahon ni. Halak Yahudi nang halak gorik rap gaya panian dui dihadameon na binuan ni Tuhan Yesus. Ason pabotohon na dus-dus di jolmay diaro pandidipata. Dangarong be na degwari na daw manang na jonok. Dangarong be Yahudi manang gorik. Dangarong be paisolat manang paisua. Alay sa luhut akka na porsyay, ima akkarungan sa harajaon, rapon akka na badiado, jaladungan sa bagas ni debata. Tung matchay uli, bikiyon hambak karungan paduhan ni Apostol Paulusi. Dungan sa bagas ni debata. Hambak karungan sa porsyao, huria, ima persauran niya ka na porsya. Nang pinaluan ni Tuhan Yesus Kristus siyan hagulapon ala ni dusay. Asa mangulo di bagasan hatiuron na siya debata. Ala ni akka na porsyay ikod dirajumi do habadiyaon di tuangatongan ni huriyay. Songon pamatang ni Kristus. Moro di paujak pi huriyay di portibion ikon ingotot do pabuwa tuhata Yesus do nagabi batu parsuhi ni hure. Dangarong na asing dibahin gabi ujahan na. Dang na jadi jonjong huriyay, siya na roha-roha ng habuyon ni Jolma. Ala ni so tungarong halak na mga rajumi, pabuwa hinorhon ni bisuk ng gogo ni ibada do, bujonjong sa dahuriya. Daw, tapasidim nga pangalaw sa sukuni. Tayingot ba? So marhiti-hita pe, nabuhay do jonjong, nabuhay do baujaw ko ni bata, huriya di tanoon. Alay,
Molutung pi adong natabahin tu huriay, sotung matahagijakon. Sotung adong na madok, alaniaw do ubahin na buhay jonjong huriayon. Alaniaw do ubahin na buhay dinggan huriay. Alay, tapasiri maruhatta. Tahamalotehon ma, ala di pakituhan idu hita, gabi ula-ula na matolpang ditonga-tonga ni huriay. Dongan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta Jesus, hata ni dipata di obason tung maci apit do di ngurutta si kanupari. Aha na masa di Efesus ditikii, sianak ka parsalesian na jupang di ujui, jo do masa si songoni ditikki sinuain. Wasa bui masa parsalesian, ima hinorhon di kijang ni roha, do pangalahon na soolo pataluhon rohana. Gudang sa tonga-tonga ni Jolma detikii nan dibagasan ngulu sinuaingon na sinayin manggurui jala dang ulo mardami. Sa arong do halak na siya makilala na niulena do na duminggan, ngulu na binahin di halak sa nahurang do. Olo do muse sa jupang di huriyay akka perbulat-bulatan. Molo ujui di huri Efesus masa perbulat-bulatan ala ni uhum pasonaton. Dohot gijang ni rohani halak, Jehudi maradopon halak gorik. Mulunuaing, masa dui ala ni parasingan di pandabot, ala ni arta hamuraon, ala ni paramargaon, dolot lana kana asik. Ujungna, seolo mana sa huriyay, rak nuda sidabar minggu di hari minggu, rak maredde, rak martangiang, alay marasing-asing di rohanabi. Roto gereja, sokon na binarap idaw buhina. Mulak sang gereja, tong do binarap idaw buhina. Alay di bagas rohana, nunga asing-asing. Boy do sokon na idaw dinggan. Pahyan na olo do seragam. Alay rohana, beragam-beragam. Marsito bisan, marsilatiyang. Tutu, juk do roha, mida pangalahoy songoni. Buhay do honon, akka si palesem nama parhuriyaw na sida. Dang tutu na sida na martuhani. Ato kamu akaruangan, hito karu dihita. So tung masa si songoni dito nga to ni huriyata. Ala halak si songoni, imahalak naso tutudo pe dirajumi ibana. Pakokopo ni Tuhan Yesus dihaw pinusilangi ng mga lehon haluaon dohot haramioni. Saha tu tikion diraga miyak kaluat sa jupang dupi akka pangalak ni songoni. Tutu sahali tapasiring may songoni. Dangarong labadi dihita. Walu hala Kristen na tutu na martuhan na marbinggu diingot ma Kristus do si pasangapon na. Ikuti patalo maruhana, mardami may iba na doon akadungan na sulma. Unang bilalap di pagkasan kijang di roha. Marperdemuan tuaka pangalah songoni hawak karungan, aron sada barita mardunga puda. Iba sada barita na sinunaton ni tokoh reformator gereja, imana margoar pandita John Wesley, uluan ni Huria Metodis. Narbocir doy di na ni idana macetorop akka horong ni Huria na masih patutuhon akka hasetongan nabi di patorang ibadah masongonon di bagasan sada barita di sada tiki mardibi ma padita John Wesley jala di dipinai dibuan suruh-suruan ma ibadah tupitu harbangan yapi naroko dogi di suku ni bana ma suruh-suruh ani. Arong do dia penarokon ruas di Huria Katolik. Alus ni suruh-suruh ani. Godang. Dogi di suku ni bana musi. Arong do sian ruas ni Huria Kalpinis dia penarokon. Dogi dia rusi suruh-suruh ani musina. Godang. Dogi diuruti mau si manukon. Arong do di api na rokoon, akka ruas ni Huria Baptis,
Alus disuruh-suruh ni petong dosa rupa. Aduh. Dungi disukun si John Wesley mamusing. Didok mak. Buhado. Moluruas ni huri metodis. Arong do dia pinarokon. Dungi dok suruh-suruh ni mamusing tu ibana. Tong do gudang ruas ni huri metodis. Diapi narokon. Tung salpui dibuat suruh-suruh ni mamusing ibana tu harbangan di surko. Las suku di bana mamusing suruh-suruhan arong di harbangan di surgui. Arong do disuruh gon ruas di huria Katolik inde bana. Ya alus disuruh-suruhan ni tidak do danga do. Dungi di suku di bana musik. Arong do disuruh gon ruas ni huria Kalpinis. Dia lusi suruh-suruh musik ibana. Danga dong. Diuluti musik manukun. Arong do sian huria Baptis. Alus disuruh-suruhan ni tong dosa rupa. Danga dong. Lam lowang marohana. Isi do ulaning bangisi ni surgui. Disukun si John Wesley mamusing. Didok matul suruh-suruhan ni. Buhado. Molo ruas ni huria Metodis. Arong do disuruh gon. Didok suruh-suruhan ni mamusing itu ibana. Ipe dangarong disuk. Ubigi marsak me ibana. Nabuhana bangon. Laswarong do ruas ni huria na usukuli sudina. Dungi disuku mamusik. Atong isi do narong disurkoon. Tidak suruh-suruh anima tu John Wesley. Pangisi ni surgoon ima akahala na porsia di Tuhata Jesus. Hamu karongan sa porsiaon baritai mengajari hita pabuah dangarok kapilabana molo seta bahin para bulat-bulatan. Molo seta pangasahon hadiriotta. Tutu boy nomor ragam akaguar ni huria de prutibion. Dada na pula gabi salay. Alay na gabi susitong do. Molo gabi dibahin ni gabi para bulat-bulatan. Suang songoni mamusi akaragam ni para bulat-bulatan. Ito ang atuan ni huria di tikisunayon. Molo selalak marsalisi. Ahabil lebat na martuhani. Mulu sama hita na porsiapi lalap se marsuali lambuhana matuaka halak paruga musliban. Bergabus tu hita na madok toleransi mida akka paruga muna asing. Habi hita sama hita pi halak Kristen tongdo masih tompisot. Atong gabi sada si paingot to di hita. Asa bersiadu mahita patupa hasa daun Daud hadameon di ngurut taon. Di huriah ni Tuhan ni, doh dia ka parsauran na humaliang. Sada maruhatta, lah memuji pasangapon goar ni Tuhatta Jesus. Dahanguluhum matangiang ni Tuhatta Jesus, di Yohanes 17 ayat 10 sera na madok, asa sada na sida songok kita. Hamwak karungan na hinahulungan di bagasan goar ni Tuhatta Jesus, tuhasa daun, doho tu hadamio do hita di jo tu hatte. Dada tu para bulat-bulatan. Dangla pajonjong dor ki para holanga kita di ngulut taon. Alay pajonjong parsauran na nirahon ni holong dohot hadamio do. Atong tapasahat maderita gabi parmiana ni tundi di dipata. Asa di pergugui jala di tugu-tugu hita tudalan hasitongani. Laho mangyahi hasadaun dohot hadamion di pagasan Tuhan tay. Amin, martang yang mahitang. Ali Tuhan di bata Jehovah bertingkap basa. Paso mahami di pagasan guru namion marhiti-hiti padonganion nito demi. Asa panutok kami makanguluhon. Hasadaun dohot hadamion di guru namion. Mardopo na kadungan nami soluma. Yaka na humaliak kami. Lubumi dito ang atungan ni Huriami. Asa masadenero kami Tuhan. Pasangapon guarmo ng paluahok kami. Siyan dusa ng akaparuhumani. Mari hiti-hiti gukar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Jalo matangiang namion. Amen.